Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak kelas 2. Kembali lagi ya bersama Bu Laura. Anak-anak dan orang tua di rumah, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Oke, sebelum kita memulai pembelajaran hari ini, marilah kita ucapkan Bismillahirrohmanirrohim sebagai awal kita mengikuti pembelajaran hari ini. Sudah siap mengikuti pembelajaran hari ini? Yuk, ikuti penjelasan Bu Guru. Nah, anak-anak, hari ini kita akan belajar tentang etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin kita harus menutupnya supaya tidak terjadi penularan. Nah, jangan pakai telapak tangan ya, tapi tutup dengan lengan bagian dalam sikut. Jangan sampai tuh makanannya terbang ke muka orang lain. Nah, ketika bersin, tutup pakai sapu tangan atau pakai tisu ya, lalu buang ke tempat sampah. Nah, ketika batuk dan bersin berlanjut, usahakan kalian memakai masker ya, supaya tidak tertular kepada orang lain. Setelah itu, jangan lupa cuci tangan pakai sabun dengan 6 langkah yang sudah kalian pelajari. Supaya kalian ingat, ada teman Bu Guru yang mau mengajarkan tentang lagu etika batuk dan bersin. Yuk kita dengarkan bersama-sama. Ada etika batuk dan bersin yang benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Bila tak ada tisu, gunakan lap tangan atau tutup dengan lengan bajumu. Buang tisu ke tempat sampah dan cuci tanganmu. Bila batuk berlanjut, pakailah maskermu. Dia lagunya gampang kan? Nanti anak-anak coba ikuti ya lagunya. Untuk tugasnya nanti Bu Guru kirim di grup WA ya. Itu saja untuk pembelajaran hari ini anak-anak. Terima kasih ya sudah mengikuti pembelajaran dengan baik. Jangan lupa kalian ucapkan terima kasih juga kepada orang tua di rumah yang sudah menemani kalian belajar hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.